énergie ou sécurité وهذه مواضيع تهم le grand public زاد في الشانتي نتاعو في دارو etc. Mais bien sûr ça touche les professionnels et je pense c'est enrichissant انه اختاروا يفتحوا البيبان زاد le grand public كما قلت اولا ils ont des besoins directs مش كلهم يهموا les promoteurs les grandes constructions حتى عباد شانتي في دارها mais également interagir مع الكليون فينال معناتها وياخذ الفيدباك نتاعو على الصالون ويقدم له les tendances ça éduque le client والكليون زاد éduque entre guillemets le fournisseur وبالذوق وكل معناتها الفورنيسور ينجم يفرح ويمشي donc je trouve que c'est intéressant الخليط هذايا en tout cas c'est اول مره بنجربوه on va voir ce que ça va donner حاضرين معنا هوني في الاستوديو donc déjà Sissé Michel qui est directeur général CTF Expo qui organise les deux salons على يميني donc اللي يشوفوا في الكاميرا مرحبا بك عايشك مرحبا بك سي سامي معنا زاد سي مراد سلوي qui est président de la Chambre syndicale nationale des entreprises de sécurité électronique donc Rouma à la sécurité زوز en fait qui جيت خمم les deux chambres الكلكم تحت la même fédération absolument الجامعة الوطنية للكهرباء والإلكترونيك voilà l'UTICA ou aussi Taïb Belaïd donc qui est président de la Chambre syndicale nationale des industries électriques donc tout le nouveau-né. Oui, tout à fait. Enfin, pas la chambre, mais le salon. Le salon متاعكم. مرحبا بكم الكل. يعيشك. شكرا لكم لحضوركم. خلينا نبداو بالماكرو. نبداو معاك سي سامي rapidement. Organiser ces deux salons, 2 en 1. علاش أنا حاولت نعطي هكا قراءة شخصية في الموضوع، mais انتم أكيد vous avez votre stratégie, votre logique. في العملية هذه. في البداية نحب نشكرك على الاستضافة مرحبا بكم عايشك. والفرصة المتميزة هذه باش نقدموا معناها الكاتريام édition du Salon international des équipements et services et technologies de sécurité qui s'organise cette année en parallèle avec la première édition du Salon international des industries électriques et énergies renouvelables. في الحقيقة احنا la décision on a pris cette année la décision هذه vu معناها les deux معناها ils font partie de la fédération des industries électriques et électroniques. En plus ils partagent donc à 80% la même cible de clientèle. On a eu 200 exposants non seulement de la Tunisie معناها مش من تونس بركة من خارج من فرنسا بريطانيا الولايات المتحدة الأمريكية الجزائر زادة باش تكون موجودة مشاركة متميزة باش يصير معناها حضور متاع 20,000 زائر. La dernière édition on a eu معناها 15,000 visiteurs. السنة on espère avoir 20,000 visiteurs. والسنة جديد زادة on aura 45 délégations africaines. 45 délégations africaines. C'est confirmé. من الكاميرون مالي كوت ديفوار الجزائر ليبيا معناها on a eu la confirmation. خذيناهم هذوما على عاتقنا في الهيبرجمون نتاعهم ومصاريفهم الكل باش نسهلوا للصناعيين والمهنيين اللي في الزوز قطاعات معناها باش يطوروا الشراكه ما بيناتهم باش ندخلوا اسواق معناها افريقيه جديده. وهذه دايوغ سي لا توندونس بور تو لي سيكتور في تونس. وهذا سي واجبنا احنا كقطاع خدمات معناها باش نسهلوا للصناعيين لتطوير علاقات الشراكه مع الفاعلين هذوما في افريقيا. كوتي تنظيم اللغه معناها دي كونفيرونس او مارج دو سالون بتصير معناها va débattre des thématiques d'actualité وباش تصير دي ديمونستراسيون سور لي نوفيل تكنولوجي اللي موجوده كو سوا في السيكوريتي والا حتى في الانرجي كومبوزونت بانيل وكل سيانتيفيك في الزوز كلها pour les deux en partenariat avec les établissements étatiques donc comme CITIM, l'ANAME et d'autres donc أخصائيين من تونس ومن الخارج. زاد اللغة on va mettre en évidence les grands projets في les énergies renouvelables. ثم 10 grands projets. On a eu l'accord en 2019 باش يصيروا 10 grands projets في قليبيا وفي صفاقس وفي جابس وفي تونس وفي باجة. هذوما معناها pour la production de l'énergie معناها renouvelable
الفايده نتاعهم لي بروجي هذوما اللي معناها لي انستالاسيون كل باش يصيروا avec des produits tunisiens 100% tunisiens. هذه الفايده الاولى. الفايده الثانيه باش يخلقوا لنا معناها موارد معناها مواطن شغل جديده، وزيد باش يربحونا معناها على مستوى الاقتصادي، باش يربحونا. توا تعرف اللي احنا قاعدين نقتنيو معناها في صناعه الكهرباء، معناها قاعدين ندفعوا ديفيز باش نصنعوا الكهرباء. توا ترافير لي زينيرجي رونوفلابل هذوما نشوف قداش معناها باش نربحوا اقتصاديا. وزيد ديسي 2030 il y aura la production de 3500 ميجاوات، معناها باش نوصلوا نحققوا الاكتفاء الذاتي sur le marché local. بديت فيها 300 نهار شمس مينيموم معناتها حقنا من العام، ميو فو تار كو جامي. اي انكور باقي مانيش حاس ماشيين غيالمون في ليزينيرجي رونوفلابل كوم يسو دوا. دونك هذه سي اون بريزونطاسيون جينيرال ومن بعد on passera les objectifs ان شاء الله avec. Justement, on va en parler. نحيي مستمعينا والناس اللي تشاهد فينا زاده. دونك حبيت نحكي شويه، خلينا نبداو باش نخلطوا النوفوني بعد نبداو بالسيكوريتي اكسبو 4e édition. Simona Tsewi, donc président de la Chambre syndicale nationale des entreprises de sécurité électronique. Quel est votre intérêt شنو اللي تقدموا، شنو نجموا نلقاو que soit les professionnels اللي يجيو للصالون، شنو اللي باش تقدموا؟ حبيت نعطي ديجا فكرة على المعرض اللي هو بدأ في 2012. خذا بلوتو اتجاه باش يكون معرض ريجيونال على جهة كلها، بحكم اللي معناتها لا سيكوريتي بحد ذاتها سانتاس تو الموند كو سوا في تونس وحتى خارج تونس. قطاع اللي سور ليشيل انترناسيونال évolue maintenant هنا بطريقة كبيرة. L'un des secteurs qui ne cesse de réaliser des croissances كبار على خاطر c'est plutôt des solutions اللي قاعدين اليوم يتبدلوا avec les nouvelles technologies. Alors on n'est plus dans la sécurité plutôt classique, mais nous sommes dans des solutions hautement technologigiques اليوم اللي تلم à la fois de l'informatique, télécom, l'électronique et puis bien sûr la conception et l'évaluation du risque. Bon, المعرض هذايا ملي بدا على اساس باش يكون plutôt une vitrine de solutions. Ce n'est pas un produit, mais plutôt la sécurité, c'est une solution. Alors, خلتنا اللي قلنا احنا كشامبر سينديكال نتجهوا بلوتو بنظره على شمال افريقيا. الحمد لله الدورات الاولين كانوا ناجحين. اللي قلنا اليوم باش يكون بلوتو من ابرز المحطات معناتها في افريقيا، وحتى انه اليوم صار من اعرض لي سالون اللي اليوم موجوده نتاع سيكوريتي في افريقيا كلها. يعني alors finalement l'intérêt كان نتاعنا d'avoir plutôt cette vitrine, de mettre plutôt en avance le know-how التونسي. لهنا نحب نرجع توانسه المؤسسات التونسيه اللي متخصصه في القطاع، مؤسسات نجم نقولوا بدات من التسعينيات. هذا ما بداش في الثوره ولا مع الثوره، السيكوريتي في تونس لا، بدات من التسعينيات. يا انه هاو كونه التوانسه اللي اليوم صرنا في عده دول موجودين où nous sommes en train d'exporter ce know-how à travers le service. Nous sommes derrière les mises en place de plusieurs projets, que ce soit aéroportuaire, que ce soit commercial, que ce soit industriel. في دول كما اليوم موريتانيا، كما اثيوبيا، كما الكوت ديفوار، كما مالي، هذوما كل مؤسسات تونسيه خرجت خدمت فيهم. C'est vrai sur le plan industriel les solutions مش قاعدين يجيو من تونس، لكن فما une expertise قاعدين نحطوا فيها احنا في السيرفيس نتاعنا. هذاك عليه قلنا الصالون باش يكون على فوا ان موان باش نعرفوا بالمهنه نتاعنا، وهذا اللي عملناه من اللي بدينا وكان السبب اللي خلانا قلنا نعملوا صالون باش نعرفوا المهنه نتاعنا. في نفس الوقت هذا خلانا اليوم كونا بيبينيير نتاع ناس قاعده تتخرج، مشينا في اتجاه عرفت بلوتو ان ديبلوم. يا اون فورماسيون ديبلومونت اليوم في السيكوريتي موجوده في تونس وهذا نفتخروا بها برشا، كو سوا في الليزات والا في لي سونتر دو فورماسيون. خاطر زاد لهنا نقولوا نعطيو في اليوم اون اوبسيون للشباب باش يخدم في قطاع ما كانش يعرفه، واليوم تقريبا ان دي سيكتور اللي قاعد يخدم 100% من المتخرجين نتاعو. عندنا دي بروغرام في لي سونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل، بروغرام في الليزات. في نفس الوقت قلنا مهم ياسر تونس عندها لهنا مكتسب
اللي كما نقولوا هنا دول مصنع افريقيا اوروبا ولا امريكا ولا غيره اليوم ينجموا يستعملوا الخبره التونسيه pour aller vers l'Afrique. Alors من الدوره اللي تعدت nous avons mis beaucoup plutôt d'efforts على les délégations اللي توا حكى عليهم سي سامي. L'objectif بالنسبه لنا احنا par exemple السيكوريتي اكسبو les délégations c'est de créer ce hub اللي باش يجيو المصنعين الاوروبيين يقابلوا لهنا بلوتو لي دونور دوردر اللي هما من افريقيا وهذا كله باش يصير اترافير شركه توانسه خاطر اون سوليسيون في حد ذاتها سي دو ليكيبمون جزء منه لكن جزء كبير ياسر سي لا ميز ان بلاس لا كونسيبسيون اي لا ميز ان سيرفيس اي بي بيان سور لا فورماسيون الوغ اوتوماتيكمون اليوم حطينا من الدوره اللي تعدات وان شاء الله باش نعاودوها اللي حطينا فتحنا المجال لها ليشانج انتر فابريكان كونسوماتور افريكان اي لانترميديير التونسي احنا من دوره 2018 تقريبا عندنا 4 شركات خرجت لافريقيا. Donc ça c'est l'un des points forts de ce salon وباش تعاودوا السنه قلت. بحول الله. Voilà. Cela déjà avec une معناتها هنا le nombre élargi de délégations وسعناه. سي سامي تكلم قبيليك على 46 ديليغاسيون معناتها 45 دونك سي تري امبورطون باش يجيب. لاست بات نوت ليست الوقت يجري قدنا قبل 5 دقائق اون ايسي كل واحد منكم يكون عنده نفس الوقت الاخرين. سي طيب العيد بريزون دو لا شامبر سينديكال ناسيونال دي اندستري الكتريك لو نوفو ني كيما قال قبيلك سي سامي بروميير ايديسيون سالون الكتريسيتي اي انرجي رونوفلابل. تو تافي. شامبر تقدموا انتم؟ والله دابور الاخرين اللي تعداو قبلي جو بونس كيز اون بيان ريزومي تو لي اسبي. دونك لوتر ديريكت في الصالون تاعكم. Bon, nous on a pour objectif, on avait 2 objectifs quand on a créé le salon. Le premier c'est de permettre les industriels tunisiens de présenter les innovations نتاعهم. في السيكتور نتاعنا surtout في البارتي bâtiment il y a beaucoup de nouveautés qui sont en train d'arriver. كيما مثلا la domotique. C'est un secteur qui est en plein développement. Tout à fait. Et qui reste pas encore accessible في تونس. C'est vrai que ça reste des solutions. Là, il commence à avoir des solutions qui sont, plus abordables. C'est important. Oui, tout à fait. Il y a des solutions qui commencent à être abordables. Ça devient de plus en plus classique. Là, et par rapport au budget, la construction, d'art, je pense que le budget de la domotique reste raisonnable. برشا حوايج. Il a pour rôle déjà sur l'économie d'énergie, il a un grand rôle. FIDAR, par exemple, la gestion de tout ce qui est le chauffage, la climatisation, la gestion de l'éclairage, ça peut aller dans tous les sens aujourd'hui, la domotique et la sécurité aussi. Absolument, un rôle. Perd pas le nord. C'est vrai, c'est complémentaire. C'est le smart home, Lyon. C'est vrai. Aujourd'hui, on parle de smart city. Smart city, même en Tunisie, on commence à penser à ce genre de choses. Les haja bayes. Donc le salon aura pour but, premier but, c'est de permettre, qui m'a dit Bekri, aux industriels tunisiens de présenter leurs nouveautés. Le deuxième volet, qui m'a dit pour nous les industriels tunisiens, l'expo. C'est la nouvelle tendance et surtout l'Afrique. Je pense qu'on en parle souvent. Est-ce qu'on a un savoir-faire tous? Quand les solutions domotiques, des solutions toi, c'est importé principalement. C'est principalement importé, mais on a un savoir-faire. On a des partenariats, on représente des marques. Et on sait installer, on sait mettre en place. Il y a un engineering en amont. L'industrie électrique, le bâtiment, a un grand savoir-faire. On est capable d'exporter, on est en train d'exporter beaucoup vers l'Afrique. وماذا بينا نزيدوا نطوروا. دونك خدمنا برشا نحن الشامبر نتاعنا خدمنا برشا pour aller chercher des délégations. معناها المره هذه نحبوا نخلقوا on veut ramener des gens qui sont des porteurs d'affaires, on veut ramener des donneurs d'ordre. Donc on est allé, moi je suis allé personnellement sur place au Sénégal pour rencontrer des hommes d'affaires, pour rencontrer des décideurs pour essayer de les attirer vers le salon. Mchina Zed à la République démocratique du Congo dernièrement pour faire une sélection réelle de gens sérieux qui peuvent intéresser les industriels internes. ومش يخلقوا شركات ومش ينجموا يطوروا معهم
du potentiel export. نختم معك سؤال هذا وين لي بوان فور تاعنا اليوم وين الاندستري نتاعكم se spécialise وين فريمون عندنا اليوم peut-être حاجات تخليهم يجيونا معناتها un vrai savoir-faire et peut-être même compétitif voilà. Par rapport à l'Afrique, aujourd'hui on présente une solution qui se situe disons médiane. Nous ne sommes pas les produits chinois et nos produits sont très appréciés au niveau de la qualité. Donc et on a une renommée بالحق معناها نحن كي نمشيو لافريقيا ونمشيو نحوسوا les produits tunisiens sont appréciés. كيما شنو les produits مثلا qui sont vraiment vous pouvez tout ce qui est كيما قال سي سامي la sécurité, tout ce qui est sécurité maison, donc tout ce qui est appareillage électrique, tout ce qui est câble. Nous sommes capables de construire دار كاملة de A à Z sur la partie électrique avec des produits tunisiens. 100%. Enfin, oui, tout à fait. Peut-être il y a un provisionnement en amont, mais تحكي c'est كل ما توش تونسي مصنوع في تونس transformé ولا مصنوع. Mais la valeur ajoutée tunisienne فوق ال 40%. En tout cas, ça donne très envie d'aller voir tout ça. أنا بنشجع رسمي للميد إن تونيزيا donc ça fait plaisir et ça donne envie d'aller voir. Peut-être باش نعاود نعمل دورة رابيد والوقت وفات توا donc نعطي vraiment كلمة un petit mot de la fin à chacun de vous en 10 secondes. كل واحد son message. لا juste باش نعرفوا qui est organisateur des deux salons. L'importance surtout salon de la sécurité اللي هو من 2018. Les dernières éditions on a eu معناها la commande des caméras وكل la sécurité urbaine. معناها صاروا à l'occasion du salon. السيد وزير الداخلية زاد أعلن il y aura en 2020 l'installation de 1600 caméras معناها في البرينسيبال ارتير معناها في تونس. هذه وديما تصير à l'occasion du salon باش نعرفوا l'importance de cet événement معناها de la sécurité. On est optimiste زاد à la réussite de la première édition. Déjà ça promet vu معناها la réaction. Des gens ils sont intéressés pour visiter le salon de l'électricité et des énergies renouvelables. Donc هذه دعوة للناس الكل باش يجيو معناها du 26 février au 1er mars ومرحبا بالناس الكل. Si c'est bien, Kamal, mot de la fin pour tout le monde. Yatikum Saha, merci beaucoup. Et Yatikum Saha, donc je rappelle, on a eu donc deux salons. Zouz Ibdeu Stachim, Victoire Sohat Al-Ghorit Mars, Tletayam Loulenine, c'est pour les professionnels. Thomas Bad, le week-end pour le grand public. Chokalik, si c'est Michemer, directeur général, CTF Expo, organisateur des deux salons. Simoulat Slewi, président de la Chambre syndicale nationale des entreprises de sécurité électronique. Sitaï Belaïd, président de la Chambre syndicale nationale des industries électriques, donc organisateur du nouveau-né. salon électricité et énergie renouvelable والدورة الرابعة donc si c'est oui la Security Expo North Africa ça va se passer بالطبيعة في الكرم comme on l'avait dit tout à l'heure. شكرا لكم يعيشك هنقعدوا معنا راجعين بعد شوية مع بيلي وعنوان اللي صاحبيني خليكم مع البورصة. Tunisie Valeur, intermédiaire en bourse, vous présente